Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фондӕн ацы аз у юбилеон, сӕ хӕстыл фондз азы. Сӕ куысты сын уал азмӕ бирӕ бантыст. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой 137 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. 60 хӕдзарӕн сӕ сӕртӕ баивтой, 38-ӕн та се ддаг бакаст саив кодтой. Бындурон цалцӕджы фонды минӕвӕрттӕ ӕрфарстой цӕрджыты, сӕ куыстӕй сын разы сты ӕви нӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ цалцӕджы куыстытӕ цӕуынц, фӕлӕ фиддонтӕ фидын бирӕты нӕ фӕнды. 13 азы ноябры мӕй нӕ бынӕттон хицауад сарӕзтой ахӕм фонд, кӕцы нӕ республикӕйы уыцы фарста лыг кӕныны бындурон арӕзтад кӕны уӕладзыгон хӕдзӕрттӕн. Ӕмӕ абон ахӕм Бон у, кӕд мах нӕ дуӕрттӕ байгом кодтам нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм сӕ курдиаттимӕ, сӕ фӕндтимӕ, сӕ хатдзӕгтимӕ, сӕ сӕ зӕрдӕйы ахаст, кӕд гӕнӕнимӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы нӕ куысты, нӕ мах сӕм абон байхъусдзыстӕм ӕмӕ скӕндзыстӕм нӕхицӕн хатдзӕгтӕ уыцы курдиаттӕй ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст сӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕндзыстӕм.